Sharon Rees ydw i, a ni ar hyn o bryd yn y capel yn Eglwys Llanfair Penrhys. Mae'r eglwys wedi bod ar agor ers 32 flynyddoedd a wedi bod o dechrau. Yn gweithio gyda John a Nora Morgans, a wedyn ni ers hynny gwirfoddolwyr o dramor a nifer o weinidogion eraill o rôl i John a Nora yn ddeo. Mae'n ardal difreintiedig iawn, ers y dechrau yn anffodus. Beth digwyddodd oedd prynder tai lawr yn y cymoedd, ni rhwng Rhondda Fach a Rhondda Fawr i dyrben y mynydd. Felly oedd y cyngor lleol, cyngor Rhondda wedi dechrau adeiladu cartrefi ar gyfer glowyr oedd yn mynd i ddod o Ogledd Lloegr. Ond erbyn bod y stad yn barod, roedd y pyllau glo yn dechrau cyciad lawr. Felly oedd y cyngor wedi gorfodi pobl i symud o gymunedau fel Tylerstown, jyst lawr yr hewl, achos oedd eu tai nhw dim tu bach, tu fewn ac yn y blaen. A wedyn ni hefyd, roedd pobl yn dod o wahanol ardalodd o Prydain gyda problemau cymdeithasol, a roi nhw yma yn y gymuned ar ben y mynydd heb y cyfleusterau. Felly oedd y cefndir ddim yn dda i ddechrau. Dros y flynyddoedd, mae lot o dorcyfraith wedi bod problemau cyffuriau ac alcohol ac yn y blaen, ac eto mae'n gymuned agos. Mae Llanfair reit yng nghanol cymuned Penrhys, a i ni'n croesawu pawb yma, ni ddim yn beirniadu neb, a ni'n helpu pobl mewn cymuned o wahanol ffyrdd. Ni'n agor 6 diwrnod yr wythnos, a wedyn ni mae'r gweithgareddau sydd gyda ni ar addoliad sydd gyda ni yma, fel o'n i'n gweud yn cynnwys pawb. The community's getting better, and they are. There's less trouble than what it used to be. And if it weren't for the church itself, I think Penrhys would be crumbled, because this is the heart of Penrhys. Everyone comes here. I volunteer a lot for the church to be able to make sure everything is able to keep going. Obviously we've got the food bank, the furniture bank, the clothes bank, daytime evening cafe, homework club. And when volunteers come in, we're able to make sure that they're able to do what's right for them, get to sound them out and see what they want to do as well. My name is Jiu and I'm from South Korea. And I work in kitchen and homework club. Yeah, and church, that's it. I think the church is very lovely because every people coming to our church know each other very well, and they are willing to help each other. Yn ddiweddar, mae grŵp bechgyn gyda ni, achos rai o'r bechgyn ifanc rhwng 1 ar 15 a 4 ar 15 wedi bod mewn trafferthion yn ddiweddar, ymddygiad angamdeithasol yn ystod y flwyddyn diwethaf. Felly dechreuon ni grŵp iddyn nhw, a mae hwnna'n mynd yn dda, maen nhw wedi dechrau gwirfoddoli wedyn ni yn gwneud gwaith clirio sbwriel a torri gwair, felly mae hwnna'n yn gwneud gwahaniaeth hefyd. It's a good community for us to do stuff. It keeps us away from trouble. They organise things, like downstairs we've got a pool table, ping pong table, and we got stuff for little kids as well, for them to play with. Mae Duw yn rhoi nerth iddi bob dydd, achos mae cymuned yn ymlaen, a wedyn ni mae'r ystudiaeth Beiblaidd yn bwysig iawn i fi'n bersonol. A'r addoliad brynawn di Sul wedyn ni. Wy'n teimlo bod Duw yn cadw ni fynd o ddydd i ddydd, yn hanol prysurdeb popeth. Sharon's fantastic, she really is. I can't say enough good about Sharon, she does everything. She flat to the boards all the time, and again, I don't think Penrhys would be the same if it wasn't for Sharon.